Мен һине Гәүһәр баш дип йөртәсәкмен. Нима шул тиклем акыллымы кешегә кушамат тагырга? Акыллы булһам монда ятмаста инем. Һиңа нима булды һаң? Эй, былай. Бер һылыуга яңы елга баргайным. Иң кәрәкле вакытта танаудан кан китте. Кан басымы әллә? Юк. Ире командировкадан кайтып төште. Без бит травматологиялады. Бүген исә икән әйтәңме инде? 31 июль. Дима. О, сәлам. Шаяртам. Бүген икенче гыйнуар. Эй, нима? Гөрбәт. Нима? Туда! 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 Әсәй, Ау, атай тағы эштәме? эшләй атайың, егелеп эшләй. Синең хәлдәрең нисек? Кайда йыйында? Иптәш кызларыма йөреп киләм. Иптәш кызларың һәйбәт кызлар дип уйлыйм. Мин уларны беләмме һуң? Әлбиттә, әсәй. Әлфия, Света, Гүзәл, Регина, Марина, Илдар, Ирада, Илмира. Илдар? Ниндәй Илдар ул? Ней, һәйбәт егет, эсмәй, тартмай, бер касан да һүгенмәй. Уның кулдары алтын. Хужалыкта бөтен эште эшләй белә, ремонт та яһай, электр да белә. Мин һигездә генә булһа ла, яхшы гына эш хакала. Шулаймы? Тик һинең атайың каршы буласак. Нимәгә каршы? Уның менән аралашуга каршы буласак. Ниңә, әсәй? Ул бар яклап та уңган. Беренсенән, ул һинән күпкә өлкәнрәк. Күпкә түгел. Икенченән, бер вакыт ул безнең кияүбез булып китһә. Уга тиклем ерак әле. Мин уны һәр вакыт атайыңа миҫал итеп куясакмын. Ә ул атайыңа оҡшамаясаҡ. Ниндәй әсәй һинең фантазерка ул? Ярай, мин киттемме? Бар инде, бар. Әйткәндәй, пианино өҫтөндә 300 һум ята ине. Шунан, Мөмкинме? Мин уны алдым инде. мөмкин. Тик һуңға тикле йөрөмә. Сәғәт һайын шылтыратып тор. Ишеттеңме? Ярай, әсәй. Һин әҙерме? Эйе. Хәҙер китәбеҙ, ошо пакетты ал. Ниңә атайға дауаханала шул тиклем күп аҙыҡ?
Ниңә? Салаттарды ташларға ян. Әси бит. Абылай исмаһам атайың ашар. Әйе. Шундай итеп йығылды бит әле ул. Нимә? Үткән ел яхшырак булгайным әллә. Шырыласың кызым. Исеңдә калдыр. Кияүгә яшь сакта, иҫәр сакта йөрәк кушуы буенча сырырга кәрәк. Беләм инде мин әсәй, беләм. Сөнки үҫеп акылга утыргас, өлгөлө ирҙәре юҡ икәнен аңлайһың. Йомшаҡ әйтелгән әле ул. Ә икенсе яҡтан ҡарағанда, әсәй, нимә тип әйтәләр әле ул? Әгәр ҙә һеҙҙең ирегеҙ асыуға теймәй, әрләшмәй, эсмәй, телевизор алдында ятмай, дуҫтары менән мунсаға йөрөмәй икән, таяҡ менән төртөп ҡарағыҙ, бәлки ул үлгәндер. Нимә йөрөйһөң һин? Телеңде тешлә. Әйттең тағы. Йә, тиҙерәк бул, ҡуҙғал. Яңы йыл байрамдарынан һуң 2 бәлә, көҙгө һәм үлсәү. Әйтмәлә инде. Айылым, телевизорды күп ҡарама, күҙеңде боҙорһоң. Һәм күҙеңде генә лә түгел. Нимә тип әйтергә уйлайһың ул? Хәҙер телевизорҙа барлыҡ тапшырыуҙарҙы ла йәш буйынса сикләнеләр. 16+, 18+. Шуға балалар ҡайһы тапшырыу иң ҡыҙыҡлы икәнен алдан белеп торалар инде. Эйе. Айылым, һин мине ишеттеңме? Һүндер телевизорды. Бар, китап уҡы. Ярай. Беҙ киттек. Үҙеңде һәйбәт тот. Ишеттеңме? Атайыма сәлам әйтегеҙ. Ярай, әйтербеҙ. Мә, тот. Пациент, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Нишләп бер туҡтауһыҙ аңығыҙҙы юғалтаһығыҙ һуң һеҙ, Аида, Хакимовҡа тағы ла бер 10 кубик тирәһе хлорлы калий ҡаҙарға кәрәк. Хәле насарыраҡ әле. Юк, кәрәкмәй, мин үҙемде яҡшы тоям. Күрәм, беҙҙә симулянт пәйҙә булған. Һәмиңә симулянт. Мин үҙемде ысынлап та бик алама тоям. Һеҙ башта бер фекергә килегеҙ. Һеҙҙең хәлегеҙ яҡшымы, әллә аламамы? Пациенттарым араһында күршем Шамилды күреү минең өсөн көтөлмәгәнерәк хәл булды, әлбиттә. Үҙегеҙ беләһегеҙ, беҙҙең мөнәсәбәттәр ҙә бик шәптән түгел. Тик мин бит Гиппократ анты биргән кеше. Шулай уҡ булғас, Шамил Хакимов тәү сиратта минең ярҙамға мохтаж булған ауырыу. Шуның өсөн барлыҡ шәхси эштәремде ситкә ҡуям. Һөнәрем шундай. Доктор, битлегеҙҙе сисәгеҙ ҙә була, мин һеҙҙе барыбер танымам. Өйҙә хәлдәр нисек күрше? Ҡатын ҡайғыралыр инде миңә. Белмәйемме? Беләм, күрештек. Башта уның кәйефе бик яҡшы ине. Оҙаҡламай сығарабыҙ тигәйнем. Кәйефе шунда уҡ бөтөнләй төштө. Шаяртам. Миңә нимә булды, Рәмил? Минең һиңә 2 яңылығым бар. Береһе яҡшы, береһе насар. Ҡайныһынан башлайым? Миңә барыбер. Һине мин дауалаясаҡмын. Яҡшыһы. Бына ошоноһо тап яҡшыһы ла инде. Ә насары һиңә бында яңы йыл каникулдары бөткәнсе ятырға тура киләсәк. Иҫке яңы йылға тиклем. Бөтә байрамдарҙа. Тыныслан. Тыныс ҡына итеп ят. Һәм миңә әле тағы ла 2 палатаны ҡарап сығаһы бар. Доктор, Нимә? һеҙ
поликлиникала эшләйін егет түгілміне? Ә хәзер кем бер генә урында эшли? Үҙең беләһең дә инде. Миңә ремонтка акса кәрәк. Яхшы перфораторга. Әнең аптырайығыз. Бына мин дә ҡош-сулыҡ фермаһында эшләйем. Тауыҡ йолҡам. Шаярта ул. Шаярта. Мына шулай, Гәүһәрбаш. Неме? Хәзерге медицина шулай ди. Ипләп кенә һөйләле. Неме йомаҡтар белән һөйләйһең ул? Әгәр аҡса түләмәһәң, насар ҡараясаҡтар. Һәм аҡса түләмәй тороп, сығармаясаҡтар. Әгәр түләһәң, Ул сағында инде үлгәнсе ҡараясаҡтар. Ярай. Шаяртам мин. Беҙҙең медицина яҡшы ул. йыйылғандар бында, шаяндар. Ә бына ул яҡҡа боролоп ятыу йөрәк өсөн насар. Уң яҡҡа боролоп ятыу бауыр өсөн аламы? Йөҙтүбән ятыу ашҡаҙан өсөн насар. Арҡала йоҡлау үпкәләргә зарарлы. Туҡтайыңмы һин, юҡмы, һа? Ә ниңә? Мин быны медицина журналында уҡыным. Ҡасандыр бит мин табип булырға йыйынғайным. Космонавт булырға тура килде. Һин нимә, Гәүһәрбаш? Баҫып йоҡларға йыйындыңмы? Әйе, ат кеүек. Баҫып йоҡлау ҡан тамырҙары өсөн зарарлы. Үҙең ҡара. Сәләм, Рауфович. Сәлам. Ашарға алып килдем. Барыбер сусҡаларға ташларғамы? Нимә һөйләйем? Улар әле етләнеп тә өлгөрмәне. Тамағыңа нимә булды? Белмәйем. Һин бит табип. Ҡара. Ярай, ҡайтҡас ҡарармын. Әле ваҡыт юҡ. Эх, һин. Бер туған ҡатыныңа ваҡытың юҡ. Юҡ, һин бында нимә эшләйһең улар? Һинең бит бында эш түгел, курорт. Ултыра шунда, йәп-йәш шәфҡәт туташтары менән. Рамил Рауфович. Нимә, Аида? 56-нсы палаталағы ауырыу Татлыбаев үҙе насар тоя. Аида, һине күпме өйрәтергә була? 56-нсы палатлағы Ауру Татлыбаев үҙен насар тоя тип уйлай, тип әйтергә кәрәк. Ярай улайһа. 2-нсе ҡаттағы 22-нсы палаталағы Ауру Латыпов үҙен үлгән тип уйлай. Нимә? Реанимация! Реанимация! Бына шулай. Кешеләр дөрөҫ әйтәләр. Яңы йылды нисек ҡаршылаһаң, шулай үткәрерһең тип. Юҡ, миңә бында бөтөнләй оҡшамай. Үҙемде теге донъяла тамуҡҡа эләккән кеүек тоямын. Тамуҡҡа эләгерлек
Гынақ қылырға яшмін әлі мен. Бөлмелегі теге көрші шайтанға ұқсап тұра. Әйкінсі бүтінлей сәйір, юқлайды. Табип мына шәфқат тұташы. Мен олардан бүтінлей қорқам. Қосам мен онан. Ойламала, Гауһар баш. Неге? Біреу маташып қарағайны. Шына? Тұттылар. Шына неме болған? Йоқыдару қаланылар. Яқы дару емес. Шунан бірлі йоқлай. Шонан бері бір уянмай ұйықлаймын. Башында қалқытмай. Мен оның қатта есімін де білмей. Бұна еңі өқшеді. Табиптар шулай. Жоқ. Қосопыланы түдіргі қырақ. Қосопыланы түдіргі қырақ. Танысыланыңды, Гауһар баш. Önümde tırağın mı yok mu yine? Yok. Неме? Қушаматтауға башланым. Ayın nime? Мен бетіңе есім гіне қуштым. Менің istemem Şamil. Şamil. Gauhar bаш. Bu imanımda o kadar mı? Hem şey mi bu? Hem izledin mi beni? To'xtatыңыз, ketdi deyim. Oğlum et. Uyda başladı birisi. Ул мені өзіклей. Шулай. Малайлардың ең ауыр сыры өмірінің бірінші 40-50 жылы деп юққа ғана айтмайды екен. Бына әйт әлі, ботаник. Сенің көсің немен ол, братуха? Неме таптыл енді? Бәлки, мен ақылырақ болған қалыр. Білмеймін. Менің ақсам бар. Көз ақсала түгіл шул, Артур. Олардың көлемінде ме? Бұнайым әр вақыт немелер оқиын, ұялағын шында. Немеге керек шул тиклем көп оқырға. Білімден әлі бір кім де өлмеген. Білмейм. Биология кабинетында өз көзләрімен хүлдә көргенім бар. Қарал, Артур. Әйде бұлай. Мен қазір ішімді тоқтатам. Әйін меңе неге келгеніңді, неме айтырға тілегеніңді хүйлеп берірің. Мен тыңлармын да еңе жауап қайтарырмын. Онан сен қайтып кетерсің. Келіштік ми? Olmaz. Buna uşular. Senin için şul tiklem mühim mi ne ya? Сен вузда оқыдың ба? Немеге керек ол менен? Мен былайда ақсаны көріп алам. Демек, сен емтихандың неме екенін де білмеймін. Неме бұл ол, имтихан? Екі ақыллының әңгімесі. Олардың бірі алгет болып сыққа. Болсақ та енді. Екіншісі зачет ала алмайсақ. Һәм стипендияның құлақ қағасақ. Стипендияға менге бик ауырға тура келесек, Артур. Бұнайын екі тұқ таптың ты. Біріншісінде ақыл, екіншісінде ақса. Сен қайдан хайларың? Ақсалағын? Не үшін? Мен бұна ақылды хайларыңым. Ақсала көз түгіл деп өдің еттің да енді. Кімге неме етішмей, шуны хайлай.
Миңа әле бір ерге оқырға кірге керек. Атайма һөйләшәйм әле. Орнаштырһын. Артур, нимәгә килгәнеңде аңлатаһыңмы, юкмы? Әсем боша минең, әсем. Нимәгә инде? Акса менән дә әсең бошамы? Ләйсәнде һағынам, Алмаз, әсәнде. Мин дә һағынам, шунан. Һиңә ҡарап әйтмәҫһең дә, һаман да шул китаптарыңа сумғанһың. Һағынғасың, шылтырат. Тағы нимә тип әйтә алам мин һиңә? Шылтыратырмын да. Лейсән, сәләм. Сәлам. Хәлдәрең нисек? Бара. Нимә эшләйһең? Мин һағынам һине. Беләһеңме, мин шул тиклем ныҡ яратам. Һин етмәйһең миңә, Лейсән. Һине шул тиклем ҡыҫып, ҡосаҡлағым килә, наҙлағым килә. Һин көндә минең төштәремә керәһең. Мин һинһеҙ йәшәй алмайым. Мин һине шул тиклем ныҡ яратам. Ә һин нимә эшләйһең? Сосиска ашайым. Сосиска? Әйдә, тиҙерәк киттек. Палатаға инергә рөхсәт итте. Артур, мынан шылтыратырһың, әлегә һөйләшә алмайым. Әсәй, туҡта. Ҡайҙа саҡтың? Әйберҙәрҙе ҡайҙа итәбеҙ? Хәлегә торып ҡалырмы? Һин, Шамил, тынысла. Тыныс ҡына ятып тор. Уйлап ҡара. Эшкә йөрөргә түгел. Мен өйдә лә ятып тора аламын. Эшкә лә барырға түгел. Ял көндәре. Өйдә лә бер ни эшләргә түгел. Ни ҡаҙаҡ ҡаҡмаҫҡа, ни һау-һаба йомаҫҡа. Тау һауыт һаба йыуыр идем. Әгәр дә бер сығып ысҡырһам. Туйған сыйыҡларға Та өйдә лә мин теләгәнсә йоҡлайым. ашарға бешерәһе түгел. Яңы йылдан ҡалған аҙыҡ тағы ла бер аҙнаға етә ул. Ҡәйнәң дә килеп аптыратмаясаҡ.